En septembre 1953, débarque à Paris un monument incontournable du cinéma. Singing in the Rain, en français Chantons sous la pluie, est un chef-d'œuvre du 7e art. Les décors, les costumes, la virtuosité des danseurs, la réalisation et ses trouvailles, tout fonctionne au rythme d'une formidable bande-son qui ponctue une histoire attachante jouée par des acteurs d'exception. Contrairement à la plupart des films musicaux américains de la grande époque, Singing in the Rain n'est pas une adaptation d'un show de Broadway, même si la chanson-titre d'Arthur Freed a déjà été interprétée en 1926 dans une revue musicale. L'idée du film est née dans les studios de la Metro-Goldwyn-Mayer. La MGM veut rassembler des chansons connues et les mettre en scène pour raconter l'histoire d'une vedette du cinéma muet qui devient une star du cinéma parlant. Pour la mise en scène, elle choisit Stanley Donen et Gene Kelly, un duo gagnant qui a déjà signé Un jour à New York en 1949. Donen vient de diriger Fred Astaire dans Mariage Royal et Kelly vient de triompher dans Un Américain à Paris de Vincente Minnelli. Pour entourer Gene Kelly, la MGM engage un casting original. D'abord, le surprenant Donald O'Connor, un ex-enfant star dont la formidable prestation dans le film sur la chanson « Make them laugh »« Faites-les rire » lui vaut un Golden Globe. Il y a aussi la jeune Debbie Reynolds qui interprète à 20 ans son premier grand rôle. Et puis Sid Harris qui fait ses débuts au cinéma. Exigeant et inventif, Gene Kelly a mis inlassablement ses innombrables talents au service de la danse, de la comédie et de la mise en scène. La fameuse séquence dans laquelle il chante et danse dans la rue avec son parapluie sur Singing in the Rain exigeait de construire un système de tuyauterie en plein studio pour créer une douche géante. Elle a coûté une fortune, en partie pour la sécurité. Le budget du film était de 2 540 000 dollars. Il en a rapporté très vite trois fois plus. Un succès mérité pour cette œuvre positive qui entraîne le spectateur dans un tourbillon de scénettes qui s'enchaînent parfaitement. Un must qui fait jeu égal avec West Side Story au panthéon des grandes comédies musicales. Singing in the Rain ou Chantons sous la pluie en version française existe bien évidemment en DVD. Je vous encourage à investir, si vous ne l'avez pas encore, dans votre vidéothèque parce que ça vaut vraiment la peine de voir ou revoir cette petite merveille. Et si vous voulez en savoir plus sur Gene Kelly, vous avez cette biographie signée Alain Masson chez Folio Biographie.